Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko lah dunsanak, jalan yang kito buek hari Sabtu. Rencana menuju ka Sawah Koto. Dari Bulakan. Menuju ka Sawah Koto, dunsanak. Ko lah jalan yang kito rintis, yang kito buek. Gadang manfaatnyo musim padi. Sampai ka bawah, ka Sawah Koto dunsanak.